Eh na guys, eto na, part 2. Punta na tayo dun. Saan tayo pupunta kaya? Ay, alam ko na. Tambay tayo. Tambay tayo sa may barko. Sige. Maganda yan. O, tigi. Ganda yan eh. Lika. Shortcut, sana ula. Mikini, nanay, lika. Tung tung tun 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 tun. Oh, mag-aano ako ng barko, guys. Wait lang. Tun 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 tun. Di ka, nanay. Tun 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 tun. Oh, nag-ano kayo ng fishing rod? Wait lang, bibigyan ko kayo. Dun, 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 dun. Oy, palabot na ako! Ay, charge! Charge mo! Wait lang, guys. Nalobat cellphone ni mami. Hindi! Nanay! Mami na. Okay lang yan. Makaka-charge ka naman mamaya. Hindi pa na. Tingnan mo. Oh. Lika na! Picture na natin. Wait lang, nasaan si Mikini? Baka nalunod siya. Bilis! Yan na, naka-picture na. Mikini! Bilis! Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. Sige. Okay lang yan. Invincibility, sana all. Lika na. Tun, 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 tun. Tarun, tun, tarun, tun. Tarararararan. Tarun, tun, tarun, tun. Kailangan natin ng ilaw. Tarun, tun. Tarun, tun, tarun, tun. Tarun, tun, tarun, tun. Tarararararan. Di ba may kini yung palangan ko? Siyempre. Sabi daw utakin ni, Lika na. nanay mo. Sabi daw utakin ng mami mo. Luso daw palangan ko. Di ba may kini yung? Oo, Mikini talaga. Lika na. Malapit na tayo dun sa sa may... Ay na guys. Bayan, stuck pa ako. Bilis, Nay. Nay, bilis. Tinatapakan mo. Halika na. Bilisan mo kasi, Nay. Ako na mami mo, baliw. Siyempre naman. Tanga mo. O, hintayin natin si Nay.